te tī, e te tā, nau mai, tauti mai ki te hōtaka nei. He mea tuku ngā whānau Māori, Hāmua mai, tatao mai, ki waho i tō rātou ake haumarutanga. I'm so sorry, are we calling people who are still alive? Ka mahue tā rātou i mōhio ai. Can't do this. Ā, ka kuhuna hoki rātou i te mura o te ahi. Ka panaia rātou ki te whakapātaritari, ki te whakaputa i ngā pātai i roto i ngā wheako, ā, ki roto hoki i a rātou anō. Oh, he's a natural. He ara tēnei ki te tūhuratanga, ki te whakapiki oranga rānei o te tangata? John Dory? Nemo! Karekau. Hoi anō, kāore kore, he wairua whakatoi e haere ake nei. Ngā āhuatanga āmaimai, me te nui hoki o ngā āhuatanga hūiki rawa atu. Pai. Rongoinga i taku nono. Ko Hūiki Haere tēnei e whai ake nei. Ko Meto Tangiwale Schmidt Peke tōku ingoa. Ko Tiria Schmidt Peke tōku ingoa. Ko Faye Peke taku ingoa. He uri mātou nō Ngāti Hauā, nō Ngāti Tamaterā, nō Ngāti Hāmoa anō hoki. Ko au te mea ngū o mātou. Yeah, ehara i a au tērā āhuatanga. Yappa yappa. Ehara i a au hoki. Yappa yappa. Mō te kōrero, Yappa yappa kāre e painga. Ko au te mea hihiko. E oreore ana au ki te pōturi i tēnei tokorua. Ā, ko Te Te Uri Maipi ahau. Ā, koinei taku hoa, ā, Kalani Paenga. Ā, koinei taku teina a Tupaia Maipi. Ā, ko māua ko Kalani, ā, he tino whawhai, he tino taupatupatu i ngā mea katoa. Koira te, āe, ko koe, āe. Whakataurite, e whakataurite i ngā taha e rua. Ngākaunui, hūmārie, wā, ngū, tēnei, tauaro. He aha ō rātou whakaaro mō te kōrero tahi ki ngā kararehe? Ko, koirā mō ngā mea me oti i a mātou. I te ra, i te rangi nei. Kōrero ki ngā kararehe. Oh ae, e mataku ana ahau ki ngā kararehe maha, engari koira te wero. Ka kore ahau e kōrero ki te kararehe e rite ana he tangata, ko te tūmanako ka kore e pēnā ki au. Ae, pera ki te korero ki nga tamariki, kare e tino rata ki tera, te wa ka korero ratou, ae, e pera. Kei te āhua o te kararehe. He aha hoki tō rātou hononga ki ngā kurī? He rawe ki au i ngā, ki ngā kurī um, ārai whare, engari ngā kurī pakupaku nei me ngā mea ka whakahōhā i au, nui te huruhuru, kao, kei te pai ahau. He aha ki a kōrua ngā, ngā kurī nui, ngā kurī iti? Nā mea, Ngā mea pakupaku, te mea ka nōki nā peke. Te mea chihuahua, ia, ia, Nā, ka kaha peke rātou, pai ake te mea nui. Ka pēhea ēnei Māori nō te tāone e whakamātau ana i ngā mihini kuti hipi? Well, ī! Kāore he kupu e hoa mā. Huti, he ue makawe hipi. Oh nā. Why? Ā, i roto i aua mahi me ahau a lai. Mauri mai ngā kamupūtu. Mauri mai ngā kamupūtu mo te rā nei. E tama, me whai hua tonu ō red pants, pai! Nō reira, me tīmata ki te tūāpapa. Engari, he aha mehemea e taea ana te kōrero ki ngā kararehe? Talofa! My name's Faye. You're probably puzzling over what I do. I'm an animal communicator. It's about someone that connects with animals, feels what the animals are feeling, hear them on many different levels. Going to start to feel the heart centre of animals. Oh. oh. Yeah. That was deeper than I thought. Ī, pai ki a koe te hōhonu, nē? Manawareka. Our animals that we live with know us better than we know ourselves. E ai ki te kaiwhakahaere, e taea ana e te tangata te kōrero atu ki ngā kararehe. Heoi, me hoki atu ki te tūāpapa. Ki au nei me kōrero koe, hāunga anō ko tō waha, ko ō ringaringa hoki. Me kōrero pērā ki te kararehe, tērā pea ka harirū koe, ā tōna wā ka kite. Ko ana kōrero i tino mārama. How you feeling about hanging out with the rabbits? They're cute. I mean, I don't know, have you two touched them yet, Carl? I'm feeling um, warmth, aroha. E kare, e a tō mataku. Aroha, whawhai, mahi whawhai nā nei. Yeah. Pīwari te mea ki te kite ngā huruhuru, eh? Engari ka tino peke rātou, eh? I au a Tif na Nif. Come on, Faye. If you touch a rabbit, Faye, I will touch a rabbit, okay? No, you can't. I, I, I didn't hit it, I touched it. Pēnei. Nā wā. Ka pērā. I poke ia. Okay, let's go and uh, mix and mingle some other animals. Hei whakamāmā ake i tēnei, he kararehe e taea ana e te tangata te kōrero atu ki te pāmu o Kiwi Valley. Oh! Nah. Tūria, kia kaha! I thought I would like it, but Ei, kia pono mai, Faye. Nō reira, ehara i te mea kei te kōrero ki ngā kararehe. Hei a llama! Engari, kei te rongo kē rātou i te mauri o te kararehe. Pera ki ngā lashes ki te matatini. Ka pēhea ngā kare ā-roto o ēnei rōpū ka whakatata atu ana ki ngā kiore? Nā, kao ko te mea ma, I can't have the white ones, nā. Kao. Ka kore rawa au. Ahakoa tērā wairua whakataetae, kao, kei te pai ahau. Kāre au paku rata. Ngā mea mā me ngā karu whero me te mātatoru o rātou whiore. He weriweri tērā i ahau. I rongo ahau me whānau mai tērā kiore i te uru o Tāmaki. Āe, pērā ki ahau. Āe, me mai, āe, te kōrero mai e, tia, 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 tia. Koirā ana kōrero. Āhua tino, he māia rawa atu a Tuteuru me te waiho i te kiore ki tana pokohiwi. Kihi. I a rātou e whawhewhawhe ana, kei te kōrero te kaiwhakahaere ki tētahi o ngā hōiho. I spent a little bit of time with the animals here and they actually really love their role, they love the interaction they have with people, uh, but Mac's been sharing with me, yeah, that he's got a headache. Yeah. Oh. He's got a headache. Anyone here got an achy knee? Sore yeah. neck? Yeah. Have you touched a horse before? No. Āhua ohorere au ki tana nui, engari tana mauritau. Okay, you're doing really, really well. Yeah, I am. Anō nei he kaumātua, he karaua tērā. Yeah, tino wehi au ki tana āhua. Tino rongo au i te mauri o taua hoiho. I just want you to start releasing any grievances, stress, and let Mac help you with that. Kia ora matua Mac. Nā koe i te pēhea te poi? E tino rongo ana au i tana wairua, āhua, tino tau, tino koa, engari rite ia ki te tai koroua, nē? I must say that his neck has released itself and I want to know how your neck is now. It's feeling wonderful, Faith. Animals can help address our pain physically and emotionally. Taku hūrō i pā ia i te kararehe, i te mea i ērā wā e rua, you know, i te āhua Hūki. Yeah, i te āhua hūki ka rite te tino um, hiahia te piri atu, nō reira e mihi ana ki ngā hoiho i te mea e kite ana koirā pea te hononga nui o Faith. Kuhunga pai. Yeah, kuhunga pai. Koirā pea te kuhunga pai. Ki ēnei momo mahi. Kia waia haere koe ki ngā kararehe. Me te mea hoki, i um, whakamātauria ko te kiore, te rapiti, te tuatahi, ngā mea itiiti, he pai ake ngā mea nui ki au. Nō reira, pai te raku i ngā tuatahi. Ko te tūmanako i mau i a rātou ētahi pūkenga. Inā hoki, me whai pūkenga rātou mō te wheako e whai ake nei. Oh, nau mai haere mai. Ko Anita tōku ingoa, ko Wolf Walks te ingoa o toku mahi. He kaiako kurī, he kaihikoi kurī ahau. So koina te mahi a te rā nei. Ko te mahi tuatahi, me haere ki te tiki ngā kurī. Ko wai koe? Oh, kare moio ki nā kurī. Oh, bulldog. Pitbull. Oh, yo. Oh, yeah. Pērā i a Tiki. Chihuahua, he iti. Sausage dog. No, she, she's Jiu-Jitsu. E whai ake nei, ka pēwhea tā ngā rōpū whakaako kurī? I tēnei wā, ka tuku i ngā rōpū ki te whakamātautau i ō rātou pukenga ki ngā kararehe. He aha te uauatanga, nē? Ko Faye rāua ko Kalani te tuatahi. Ko tō mahi ināianei ka ārahi ngā kurī, engari they're not allowed to come through unless they're invited. Pai. Kei te pai? He wero, nē? He wero te whakatau i a rātou i mua i tō rātou putanga atu i te kēti. So if they don't break, then I can see that they're respecting that boundary. Now you can start bringing them through. Max, haere mai. Haere mai. Ka pai. Terry, haere mai. Oh, mate! Aupō haramai. Yep. Tuatahi, i tīmata rātou ki te whakarongo ki au, taihoa ake i hōhā rawa atu, nā whai anō i te mitimiti tētahi, aini pea i reira tōna arero i tōku nono. Kei te rongoinga i taku nono. Ī, ka aroha rā te kurī rā. Wha! Mai! Jeez! Mahi pai e hoa! Yes! Kātahi te wheako pūtanga rawa atu i te kēti. Ināianei, ka huri ki a Tūria rāua ko Tūteuru. Ka pai. Wai. Āhua uaua tērā mahi, nā te kaha whakarongo o ētahi, nā te kaha kare whakarongo o ētahi. Look at that, too easy. Yep, you did it. Down Ruby. Ā, kāore a Tūria e mate wheke, ka mate ururoa kē. Well, she's read your mind. Come here, Maddie. Come around here. So to let them go, we say F-R-E-E. Te kupu? Free! Auē! Yep. Free! He wawe tonu te kōrero. Yeah. Engari i te mutunga iho, i takoto rātou katoa, i whai kai, i mea atu a Whaea Anita me tukuna te, me pāpāho i te kupu free, i tū noa rātou. Taka manawa i ora free. I pai, i pai ngā mahi. Ok. Ok. Oh. Free. Oh, move away. Ko Meto e whai ake nei, hea pea ngā mahi ki a ia? So ko tō mahi ināianei, ka whakarārangi ngā kurī ki te noho. He ōrite taua haepapa, taua momo mahi ki aku momo mahi. Ka noho, ka kai noa. So i pai ki au taua haepapa. Haramai. Sit. Āhua rārangi. He rārangi tonu. Yeah. Ahakoa te tītaha, i tutuki tonu. Tino pai e hoa. Me kī ki a rātou te kupu wātea i roto i te reo Pākehā. Oh, okay. Free! Ki te hiahia mātou te whai mōkai kurī, kāre kore ka toro atu ki a Anita ki te ārahi, ki te whakaako hoki i a ia. Ko te whakamutunga, ko Tūpaea. Engari, he paku rerekē te wero ki a ia. So a really important part of being a professional dog walker is safety. If these guys are going to be off leash, especially in a big pack like this, I've got to have really good recall. So let's set that as your challenge. The cue that I use is dogs come. Dogs come. E hoa. Dogs come. Koretake, vei? Kare ana taringa, nō reira, koirā ngā kurī kua āhua wheako au i taku oranga. You've got one, two, three, four. Terry, come! Tino pai te wheako engari kare anō au kia noho ki ētahi punua kurī me tā rātou tino noho tau. I āhua huiki i ētahi wāhanga engari pea ko te wāhanga. Pretty good! I pērā ai kare pea rātou i te kaha whakarongo ki te tangata tauhou. Free! There you go. Tino pai tō koutou mahi. Ko te tūmanako kua piki ake tā koutou maia ki te noho tahi ki te kurī. Āe, māmā noa te kite, ā, koinei tana ao, ko te ao o te kurī. Ā, i ngāwari ki au a Whānita me tōna reo Māori. I ngāwari te whai i ōna tohutohu. Me te whakarongo aua kurī ki a. Ehara ko au, i kore rawa rātou i whakarongo ki ahau. Nō reira e hoa mā, tūwhitia te hipi, mairangatia te kuti. Kei Sheepville te iwi nei, kei te raki o Tāmaki Makaurau. Kia ora, my name is Keanu, nō Hokianga hau. I'm going to be your farmer and your shearer today. I taku kūnga atu ki te whare, ko te mea tuatahi ka pā ki au, ko te kakara o te tiko me ngā hipi, me te haunga hoki. We can move around this whole sheep without having, actually having to move. So it's basically just a dance move with a bit of jiu-jitsu. I āta whakarongo au ki, ki a Keanu i te mea kāre aku pūkenga mō ēnei momo mahi. Alright, starting us off first we have Toots and Turia. So Turia we'll get you set up on the bottom. Toots. Nau mai ngā wero e whai ake nei. Put my feet on these clippers. He mahi uaua rānei te kuti hipi? Kaua e check on Faith. E te iwi, kia mau tonu ai. Tae ki te wā ki te kuti i ēnei hipi, ko Tūria rāua ko Tūteuru te tuatahi. 3, 2, 1, tīmata. Kei te pēhea ērā pūtu, Toots? Tino āmaimai au i te heke te tōtā. I te mea kāre au i te hiahia ki, kia tūkinotia tētahi hipi. Oh, here we go. Oh, look at that! Uaua. I te wā ka pupuri koe ki tērā hipi, oh. He taumaha, eh! Tau atu koe ki tana ao. Engari taku hipi, tino kākorikori. Nā te taumaha. Nā te kore mōhio. Mutunga kē mai o te pōturi. Kia tere pai! Oh. Te hiki te werawera, hiki te tōtā, mamae ana te tuara. Ever lie down with the bro, I think. Ko au tērā i whakaaro mēnā ka kaha kuhu au, ka māmā noa ngā mahi, engari anō mō tēnā. Auē. The bro's got that burst mate. Ka pai, baby. Taku rautaki he kaha kōrero ki a ia, so i te kōrero ai ki a ia kia, you know, mauri tau. Alright, 5 more minutes to go. I te wā i rongo atu te 5 minute whakamutunga i te mamae i te pakaru taku tuara. Koe tetahi tangata ka haere ki te hiki matai ia rangi. Hei, a tona wā ka kite koe. Oh heck, fuck, she's creaming me. We know. Now I got the hard sheep. Put my feet on these clippers. Nē rā? Hey, me wera rawa tēnei. Pono. What a oh fuck. Ka kite koe i tō wā. Nice. Kia tau paras. Now, turn you into a mutton soon. Te kata mai, me mahi pēnei, me mahi tēnā, ā, ā tōna wā ka rongo koe. Ā tōna wā ka rongo koe. Alright, that's time's up. Tools down. Let's have a look. Out of 10, I'll give it around 3. Better than zero. Pai ake i te kore. Pai ake i te kore. Ah, this one looks good. I'll give that a 5. Toots B, moumou kē ō Maihara Pai, ko Tūria a runga. Ko Whei rāua ko Kalani ngā kaitākaro e whai ake nei. Ka pai, kia. Taku mātaki tuatahi atu i mārama ka uaua. Tango ana waewae mai te papa, tino pai. I hiahia au te whai i te hipi iti. Puritia tō ngao, kaua whakamahia ma to waha. Tuara I te āhua nei e haunga ana a muri rā. Mena ka tuku au ana waewae, ka noho noa. Kua tuku, kua tuku te mana ki a koe. Ooh, tirohia o Maihara. Yes. Shut up, Turia, shut up. He rawe! 2, 1, tīmata. Oh, mahi tahi, come on, me te whānau. Ai, i te kata mai koe ki a au. Ahakoa taku tono, i kite au i a Turia e kaha awhi i, awhina i tēnei, nā, tāku, oh, yep, sweet, kei whea taku tīma? Kei te whakawā rawa i ahau. O Matimati. Tā koe te whakamai i tō ringa Māui hei ārai. Haramai ki te whakaweto i te mihini nei. Oh, beautiful. Right. Yeah, pai. And just work at that belly. I'm just going to check on Faith. Kaua e check on Faith. Kei te pai a Faith. Wairua whakataetae ka taea ngā mea katoa. Taua mihini ka tino wera mena ka kore koe e whakamahi i roto i nga huruhuru o te hipi. Na, me te mate o toku tuara, hika te puritia i taua hipi me taua mihini ra, me tere, engari te manawa nui mai o taua hipi ki ahau. Whakamahia tō ringa Māori hei ārai, hei. Bro, mahi tahi, bro. Where do I go now? Ka aha? Haere tonu, ki raro. Like, ki hea? Whakaatu mai. Ki raro rā. Where? Poi! Ehara te mate te aro nui ahau, engari I need pei te kaha tohe mā ko Toots, kāre au paku rongo i te rima miniti! I was like, Ei, rima miniti! Whina, ka tae ka aha ahau? Engari timata mai te wa i kiri. Aia. Kei raro iho mai tana poho. Ah! Nuinga o te wā, ko māua kei te whawhai, engari anō i te wairua o te whakataetae, kātahi anō ka puta mai i te, i te teina awhi, tautoko, āki nui, so yeah, me. Tīmata ki tō ringa. Wā, ka rongo noa i ngā plip, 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 ka puta i a Faith. Noa, yeah, yeah. Taku hepe ki au. Yeah, i te tiro taku hipi ki au. I was like, kaua e tiro mai. Kaua e tiro mai ki ahau. Alrighty, time's up. Tools off. Tools on the ground. Ka pai, Faye. Tino pai kōrua. I reckon that's due for a 6 out of 10. Half of it still left on. Good bit of undermine. We'll give her. Bro, pai ake tau. Ā, ko tāku hipi, he ōrite ki tētahi cheap version o te bikini wax, so, aua. Half breast. Oh, half breast. A 4 out of 10. Oh, bro, hey. E rua o ērā māka nāku. On Faze's sheep. Ā, te āhua nei he iwi whakataetae. Kua tae ki te wā kia whakarite mai ngā kaitākaro mauritau ake nei o te rōpū. Oh, that's a woolly sheep. Yeah! Ngā mea i tipu i Tāheke. Wairua a ngāwari tāna. Kei te, kei te mamae. Yeah. It's my stupid baddie nails. Ēnei maikuku, big mistake. Bro, meanwhile, tirohia te bro. He's like, oh, whatever. Kimi au i te hipi tino tau. Yeah, me tera ki te hipi ra. Yes, yes, yes! I don't like cheering! Tuatahi, kāre au te paku rata i te wā e akiaki ana aku tuakana. Kāre e aha mehemea he ko te tangata noa, engari ko aku tuakana. Alright, we got 15 minutes to shear these sheep. Tupai, are you ready? Mito, you ready? Kao! Oh, kāre au paku rata ki ēnei momo mahi. He tangata ngākau nui au ki ngā kararehe, kāre au te rata ki te kia mau aua kararehe. And just remembering, he's got one of those too. Just be real careful of that. You don't want to cut that off. Okay. E hoa, me mahi tahi tāua. He taumaha rawa koe. Toru, rua, tahi, timata. It's steering upside down. Oh. there we go. He atu atu i tana kiri whakatakoto i te wera. Ki au ko te wā ngā ua i te mea i tino wera taku mihini nō reira ia 2 meneti me whakatā au i taku mihini, i roto ahau i tētahi rhythm hoki nō reira koira pea te mea i pokea e taku rhythm. Nice, nice. Hey, oh sorry. I hate this. Ko taku aronga matua kia kaua e tapahia tōna ure. And it's weird cause me rapu. Alright, 5 more minutes to go. I ngā meneti whakamutunga i tau taku mauri. Kia kawakawa Tūpaea, kutia te hipi. I moe te hipi o Tupā. E whakapae ana kei te, kei te tino rongo ngā kararehe i te wairua a Tupā. Tēnā koe hipi, aroha mai. O taku hē. Alrighty, time's up, tools down, holding your sheep. Oh, holy. Ka pai Tupā. Looks like we got a 3 on this side. We got a 3.5 on this side. So let's give a round of applause. Ko Wikitoria te whānau Schmidt Peke. Winner would be Mito. Kia rawa, okay. He's done an absolutely amazing job. I will go out there and clean those sheep up before we put them on public display, so don't worry about that. E waimaria ana i a Keanu. Kāore e kore, ka whakatika ia i ngā kutinga weriweri a ngā kaitākaro nei. Nō reira, i pēhea tērā wheako ki a rātou? Āe, ko te mea tino nui i ako ahau ko te wairua me te tū, me te ngao me te waiaro hoki ka tuku atu ki ngā kararehe. Oh, he pēnā me tētahi tangata, ka kore koe e kū atu ki tētahi whare me te whakaute kore. Kei te pēhea tō kaki e hoa? Āe, me tīmata pea ki kora. Ora anō ia e te hoiho. I ētahi wā he katakata te hono ki ngā kararehe nē. Hei pea ko ahau tēnā kāre i tino ngana pea ki te whakawhiti kōrero ā. Kāre koe i kuhu nē. Kao. Me te pai hoki o ngā kurī, ā, he kurī tau, he ngā kurī hūmārie. Ngā kurī. I rawe ki au. Yeah, koira te mea tino pai. Kua whai hononga ahau ki ngā kurī. Can you help me grab a fidget? Katahi anō i timata. 3 2 1 i timata. Titi haere, haere mai ki te hapi. Titi haere, give me te taura. Pupuri i a ia. Oh, he hipi nō. Pēhea tō kōrero ki tō hipi i te rangi nei? Nāti! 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 I tiro atu au ki te hipi me te tango i taku mana. Ko te mea rawe ki au, ehara pea i te akoranga. Ko te noho tahi ki aku usos.